YouTube. Pucak pujawali ring Kahyangan Jagat Pura Agung Gunung Raung Tara, Désa Pakraman Tara Kaja, kamargiang rahina dibi. Panyiuan pamedek ngaturang sembah bakti majeng Ida Betara sané malinggih ring Pura Agung Gunung Raung Tara, Gianyar. Pamargin pujawali jagi kasineb ring tanggal 19 April sané jagi rauh. Manut prawartaka karya Madé Tagil Kumaranata, Pura Agung Gunung Raung Tara sané magenah ring Désa Pakraman Tara Kaja, Tegallalang, Gianyar, kaempon antuk 32 désa pakraman, sané akéhipun wantah 385 KK. Pamargin karya taler sampun kadulurin antuk nuur Ida Betara, daweg tanggal 7 April miwah melasti daweg tanggal 9 April, saha kadagingin antuk pamargin dresta sané kabaos tegen-tegenan. Krama irika ngaturang pala bungkah wiadin pala gantung, pinaka rasa suksmaning manah majeng Ida Betara sané sampun ngicén wara nugraha. Malarapan antuk pamargin pujawali, krama Désa Tara kaaptiang prasida manggih karahayuan saha kasukertan. Niki adalah niki sareng 32 désa pakraman, Aswanan, yang sané ngempon niki wantah sareng pakraman 185 KK. Itu yang apa namanya, bisa pembagian pembiayaan, yang sané wénten niki. Wénten bagi pelaksanaannya niki, niki harapan kita untuk, apa namanya, kawéntenan niki, yadnya sekalipun niki dan titios adalah untuk, apa namanya, kita memohon restu kepada Ida Sang Hyang Widhi sehingga masyarakat kita mendapatkan kemakmuran, dan semoga keselamatan jagat niki, kerauhan niki sajebag ring Désa Pakraman Tara Kaja. Ring pucak pamargin karya, kelompok Media Bali Post nyukserahang punia marupa tabungan ajeg Bali majeng para pamangku wiadin pecalang Pura Agung Gunung Raung Tara sané kasukserahang langsung antuk pimpinan kelompok Media Bali Post, Satria Narada. Sadurung panyineban kamargiang panganyar saking tanggal 11 April kantos tanggal 18 April warsa 2019. Pujawali jagi kasineb ring rahina Sukra Wage wuku Wayang, tanggal 19 April warsa 2019. Agus Sudiatmika.